Ырыалаах-тойуктаах, һээдьэ үҥкүүлээх, балыксыт дьоннордоох, үлэһит ыччаттаах, эбээннии эйэҕэс, сахалыы сайаҕас майгылаах, ытык-мааны кырдьаҕастаах Кэбэргэнэ сириттэн Эҕэрдэ, Сахам сирэ! Ай Ильич! Бүгүн биһиги ыраах хоту Абый улууһун биир кырыы нэһилиэгин дьонун-сэргэтин олоҕун сэгэтэн көрүөхпүт. Биһиги Кэбэргэнэбитигэр Индигир өрүс үрдүгэр турар, бөһүөлэкпитигэр үс сүүстэн тахса киһи олорор. Сахабыт сирин киин куоратыттан 2900 километр ыраах, улууска саамай кырыы нэһилиэгинэн билиннэр даҕаны сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр инники эрэллээх. Туппута туоларыгар, ылсыбыта ыпсарыгар баҕалаах эдэр сэниилээх баһылыктаах буоламмыт үүнэ-сайда сэргэхтик олоробут. Иван Иванович Атласов эбээн норуота түөлбэлээн олорор Майыар национальнай нэһилиэгин аҕа баһылыгынан 2017 сылтан талыллан үлэлиэҕиттэн нэһилиэк олоҕо көстө тубуста. Бу барыта үгүс элбэх кэпсэтииттэн, сүүрүүттэн-көтүүттэн, үлэттэн-хамнастан тахсара саарбаҕа суох. Сатабыллаах салайааччы Иван Иванович үлэтин-хамнаһын туһунан бу курдук кэпсээтэ. Майыар национальнай нэһилиэгэ үлэлэрин кэпсээтэххэ, киирии аартыкка үс сэргэни туруорбуппут. Саһыл булгунньаҕа диэн булгунньахпытыгар үс миэтэрэлээх үрдүктээх буукубаларынан «Кэбиргэнэ» диэн суругу туруорбуппут. Капитальнай тутууларга кэпсээтэххэ, Министерство Арктики программатынан фельдшерско-акушерский пункт тутуллубута. Уонна 2023 сыллаахха бары олуһун кэтэспит «Добрые дела» программанан спортивный зал тутулунна нэһилиэнньэҕэ аналлаах. Уонна чуодунча сыл өр быһаарыллыбакка турбут боппуруос микрорайон Фазенда диэн 33 дьиэлээх микрорайоҥҥа котельнай тутулунна. 2010 сылтан 21 сылга дылы поэтапное отопление экономиятынан капитальный ремонт культурного центра оҥоһулунна. 2021 сыллааҕы федеральнай программанан капитальный ремонт школы Оҥоһулунна. ППМИ диэн программанан детская площадка, спортивная площадка уонна площадь Победы оҥоһулунна. Тыа хаһаайыстыбатын линиятынан хаан уларытыытыгар диэн Верхоянскайтан племенной сылгылары аҕалбыппыт. Национальнай нэһилиэк быһыытынан таба иитиитигэр диэн Уус Яна компанияны кытары инники сылларга үлэни кэпсэтэ сылдьабыт. Оттуур учаастактарга техника уонна сылгы ынах сылдьарыгар үс капитальнай муоста тутулунна. Василий Васильевич көҕүлээһининэн нэһилиэнньэ бары түмсэн мас кэрдэн саҥа пекарняны күһүн киллэрбиппит. Хас биир нэһилиэк бэйэтэ тутаах дьоннордоох Оттон биирдэстэрэ Соломов Петр Васильевич буолар. Кини көҕүлээһинэн билигин ыһыахтыыр сирбит оҥоһуллан түмүктэнэн бүттэ уонна 2010 сыллаахха хаҕылаабыт Арчы дьиэтин нэһилиэнньэҕэ анаан 2024 сылга бүтэрэр былааннаахпыт. 2010 сыллаахха Международная летняя школа диэн эбээн тылын үөрэтэргэ араас омук сириттэн студеннар кэлэн үөрэммиттэрэ. Саас аайы булчут күрэҕэ диэн булчут урукку булчут дьоммутун аатырдар күрэхтэһиилэри ыытабыт уонна 9 августа День КМНС Бакалдыдяк диэн индигирская рыбалка күрэхтэһиини ыытабыт. Уонна күһүн аайы муус күрэҕэ диэн нэһилиэк түөлбэтинэн тэрилтэнэн күрэхтэһэр. Ол хостоммут муус кырдьаҕас дьоммутугар, инбэлиит дьоҥҥо эдэр ыччат дьиэлэригэр да тарҕатан биэрэр. Аныгы тэтимнээх олоххо ханнык суолу тутуһан, нэһилиэкпин салгыы сайыннарабын диэн санаанан салайтаран Иван Иванович бу сылларга үгүс элбэх үлэни ыытта, үйэлээх тутуулар бардылар, нэһилиэкпит тыын боппуруостара быһаарылыннылар. Биир киһи тула нэһилиэк дьоно түмсэн бары бииргэ турунан элбэҕи туттулар, оҥордулар, ситистилэр. Онон биһиэхэ барыта баар, баар сир-уот, билиигэ-көрүүгэ, үлэҕэ-хамнаска тардыһыылаах нэһилиэк олохтоохторо. Үлэлиэххэ-хамсыахха эрэ наада. Түмүккэ биһиги кэргэнэ кэнчээри ыччаттара ис сүрэхпититтэн дойдубут дьоно дьоллоох, ыччаттара инникигэ эрэллээх, билиҥҥи олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыырга анал идэлээх, үөрэхтээх